Hari ini kita mau challenge Samyang dan Korean spicy. Halo guys, kembali lagi bersama kita Arca Channel. Nah, samyangnya udah jadi nih. Sampai udah jadi. Di sini ada tempurannya juga. Kita pakai tempuran 6 biji, guys. Gak lupa bubuk norinya kita buka, dituangin ya. Dan bawang gorengnya yang spicy. Tambahin bubuk capek enggak? Tambahin dong, tambahin ya. Level 15 guys, 15. Gak boleh minum, tapi kita udah nyediain minuman. Ada susu, ada yogurt. Yuk, sekarang kita makan. Sebelum makan, kita berdoa dulu. Selamat makan. Kelihatan nggak sih kalian? Tuh, kelihatan nggak sih? Kelihatan dong. Udah dingin guys. Jadi keras. Maaf, jatuh tuh. Gurih tapi nggak cuma samyang aja guys. Ada campur-campuran spicy. Merah sekali. Lupa sama tempuran. Letak tempurannya dulu. Sudah. Tempuran asin. Sekarang mau makan samyangnya. Nih. Bakal jomblo nih pasti ngangkat nih. Ada yang ketinggalan guys. Lumayan pedes. Jangan lupa kita punya kerupuk pangsit. Oh iya, enak tuh. Tuh, terus ini ya. Wah, mantap. Kasih kerupuk pangsit. Bikin sendiri loh. Rasa kalah tuh. Dari kerupuknya. Kok paling perasaan paling banyak aku ya? Banyak anakku. Lapar guys. Belum makan. Jam sarapan. Enak. Dimakan sama tempura, jadinya nggak pedas. Tambah lagi ada kerupuk pangsitnya, jadi ada manis-manisnya. Komen dong kita makanan apa selanjutnya yang harus kita makan.
Kalau bisa yang pedes ya. Tempurannya. Ini udah suapan kedua. Yang ambil ini yang kedua. Enak banget. Bagi kalian yang tim tempura, komen di bawah. Siapa yang suka pedas, siapa yang enggak. Kalau aku sih tim suka pedas. Komennya di bawah. Kalian kalau makan banyak kerupuk yang crunchy suka. Kalau aku sendiri sih lebih suka kalau ada yang gurih-gurih, yang kriuk-kriuk. Ininya lagi dan sushi ya. Sebenarnya kita tadi itu pengen pakai yang spicy kuah guys, berhubung kelupaan jadi ngambil yang goreng. Ya udahlah ya, Sombong amat. nggak lupa keripiknya. Lama pedes guys, gua pengen minum. Gedungnya bengkak. Makan. Boleh minum nggak sih ini? Nggak boleh. Aduh, nggak sampai habis. Mana masa segini? Tiga ya lemburannya. Tambah lagi. Banyak ya. Jatuh. Sampai nangis guys. Sampai keluar air matanya nih. Tara. Sampai keringetan. Yang kurang guys. Tahu nggak yang kurang apa? Apaan tuh? Telur ceplok. Oh iya, sayang banget, apalagi setengah matang. Pasti enak itu, lumer-lumer. Kalian suka nggak kalau telur setengah matang? Komen ya di bawah. Kalian suka telur ceplok atau telur dadar? Kalau aku sih suka telur dadar. Telur ceplok enak, setengah matang lagi, jadi lebih ada rasa lebih ke creamy kalau telur setengah matang itu. Selanjutnya kita mau ngapain ya? Kita mau habis guys, nasi dikit. Boleh minum guys? Boleh minum gak sih? Jangan dong, tinggal dikit lagi. Sabar ya. Masih? Jangan. Katanya udah kepengen minum tapi nambah lagi. Dihabisin sama dia. Murah. Sausnya itu emang nggak pernah. Boleh minum nggak? Tunggu dulu nih ya. Alami. Tunggu 5 menit baru boleh minum. Pedes guys. Oke. Tunggu 5 menit ya. Baru boleh minum.
sedikit aja biar ngilangin pedas. Kita nunggu 5 menit baru boleh minum. Udah minum. Oh iya. Malu guys. Bagian. Udah minum, aku udah gak kuat. Ini ya guys, mohon maaf daripada sakit lambung ya. Minum juga bilangin pedas. Kita nggak di endorse ya, cuma suka banget sama yogurt Cimory. Pengen lagi nggak sih? Bikin lagi yuk. Ayo, tapi yang kuah ya, jadikan sebelah. Boleh? Bakal enak deh. Sebelahnya rasa kuah coy. Yang kuah. Ini alami. Enggak makan yang pedas-pedas, itu pasti juga kita bakal merah. Besok kita bikin video apa lagi ya? Apa ya? Komen dong di bawah. Komen yang banyak. Nah, insya Allah kita turutin. Insya Allah kita buat video-videonya. Jangan lupa tonton terus video kita Arsya Channel.